Asporça! Gölgelerde saklanma. Çık karşıma. Orhan kendi ayaklarıyla tuzağıma geliyor. Dur! Fatma! Atlar dayanın! Hesap günü gelecek Asporça. O gün benden kork. Sevgilim. Hayır, hayır. Eğer Alaaddin'i öldürmek istersen bugün bir değil, 3 can alacaksın. Gitti Halime. Ona verdiğim yazmayı bıraktı gitti. Haydi git. Hoş geldin Yusuf bulamıyorsun. Sen hamile bir kadına zarar vermezsin. Biliyorum, yaşıyor. Söyle nerede? Karnındaki doğana kadar beklemeyeceksin, öyle mi? Aman konusunu aklamışsın ağabey. Onunla yolumuz akla kara kadar ayrıymış. Daire size ne diz çöktürürüm ne boyun eğdiririm. Kalleşlik edenin başı da dizi de pusatıma helaldir. Hayatıma hoş geldin. Asporca.